Tsawra hkungga ai anhte KBC hpung masha hti npan yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna anhte KBC ginjaw rung kaw na shakram dat nngai. Anhte 39 lang na, ndai KBC hpung shawa hpawng gaw, ya ndai shata htum de, March shata 25, 26, 27, ndai masum ya kaw ai, anhte galaw na hku, anhte hkyen da saga ai re. Samung ginwang Lashu buga hta rai na re. Ndai lang na hpung shawa hpawng gaw, anhte lai wa sai hpung shawa hpawng ni zawn rai nna, wu wu di di, anhte n mai byin mat ai hku re. Anhte yawng chye hte maren, ana zinli yoga hte mung masa shuk ai a majaw, ndai lang na hpung shawa hpawng hpe gaw, shawoi na zawn rai na wu wu di di, n mai byin mat ai lam hpe mung, grai myit n pyaw ai hku re. Re majaw, ndai ndau ai lam hpe mung, anhte ya na zawn rai na hpang hkrat ndau ra mat ai hku re. Hpa majaw hpang hkrat a ta ngu yang e, ana zinli hte mung masa hte ndai hku shuk nga ai hta, anhte tau hkrau shana da mung n manu re lam ni law law anhte nga ai hku re. Rai na langai mi gaw, anhte ndai hpung shawa hpawng hpe e, ya na zawn rai na, lu galaw na matu, anhte masha gambum ndai ginwang de, anhte garan da ga ai. Re re majaw mung, anhte ndai tau hkrau shana ai lam, shawoi na lang na zawn, shata manga kru ndau re lam ni mung anhte n galaw ga ai hku re. Ya ndai lang na gaw, anhte lai sai 2021, 33 lang na anhte KBC ndai kasa hpawng hta myit hkrum dawdan da lam nga ai hku re. Anhte dai gaw ndai ana zinli hte mung masa shuk ai re majaw gaw, anhte ginwang gambum hku nna sa na, ngu nna anhte dawdan da ga ai re. Dai gambum gaw, Manmaw ginwang gaw, hpung shawa hpawng hta, anhte hpung masha 150, Myitkyina ginwang gaw, marai 200, Samung ginwang gaw 200, Hkahku mung gaw 30, na Putau ginwang gaw 30, na Htingnai ginwang gaw marai 100, na Kyingtung ginwang gaw marai 30, na Waimaw ginwang gaw marai 150, na Sama ginwang gaw marai 50, na Nawk mung gaw marai 10, na Labuga ginwang marai 100, na Mungmau ginwang marai 150, na Uru Sengmaw ginwang marai 150, na anhte ndai Gut Hkai ginwang gaw marai 150, na Chihpui ginwang marai 40, na KBC USA ginwang gaw marai manga, Asha ginwang gaw marai 10, Yurup gaw marai manga hte, na ANZ ndai ni gaw marai manga. Na dai gaw anhte EC malawm ni hte anhte kasa ni yawng rai marai 500, ndai ginwang gambum hte ndai yawng hpe anhte bai pawng dat yang gaw, marai 2065 tup, ndai hte hte anhte hpawng de ga, ngu nna, 33 lang na anhte nawng nang chyum jawng kaw galaw ai, anhte KBC a kasa hpawng hta e, ndai hku myit hkrum da lam nga ai hku re. Ndai hku gambum ni wa mi anhte garan da rai tim, byin na, n byin na ngu ai anhte grai rai na tsang ai, n galaw gaw n mai, shata nhtoi sit mung anhte n mai ai. Dai re majaw gaw, ya na daram masha hpawng de lama n byin wa rai yang, anhte ndai planning gaw anhte AB, anhte galaw da hku re. Ndai Plan A gaw ya na ndai masha gambum, ndai hte rai nna anhte byin hkra, i, ndai hpung shawa hpawng hpe e, anhte wa galaw na hku myit ai. Rai na Plan B gaw, lama na n byin mat jang gaw, EC hte ndai kasa hpawng sha hpawng rai nna, ndai hpung shawa hpawng hpe gaw, anhte Zoom, ndai online hku na, anhte hpawng de na hku, masing anhte dai hku garan da hku re. Rai gaw, ndai masing ndai A hte B mung lama n byin wa rai yang, i, hpang jahtum ndai dik shale n byin jang gaw, shara htawt na, mai byin ai shara kaw e, anhte n byin yang byin hkra, ndai hpung shawa hpawng, i, 39 lang na hpung shawa hpawng hpe anhte byin hkra, anhte shara htawt na mung, anhte galaw ra jang, shara htawt na anhte bai galaw na hku, ndai hku myit hkrum da lam ni nga hku re. Re re majaw, tsawra hkungga ai, anhte hpung masha, anhte KBC hpung masha yawng hpe e, ndai 39 lang na hpung shawa hpawng gaw, shawoi na hte n bung ai lam hpe e, grai myit n pyaw let n tau ai hku re. Rai timung, anhte ya dai ning na 2022 na anhte KBC a ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw re. Dai re majaw, anhte mungkan ntsa sak hkrung nga ai ahkying aten hta ru ai yak ai lam ni gaw, anhte htum na n rai nga, re re majaw gaw, ndai zawn re ru yak kyin dut ai aten rai timung e, anhte hpung shawa hpawng hpe n byin byin hkra anhte galaw na, na dai ning na anhte a ga baw rai nga ai ndai, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw npu kaw e, anhte KBC hpung masha ni yawng, myu hte mungdan hpe anhte gaw gap ra na re, ngu nna mung n-gun jaw mayu hku re. Re hta e, ndai hpung shawa hpawng a shawng kaw e, anhte KBC EC jahpawng nga ai. EC ngut jang e, anhte kasa hpawng hpawng na, na dai kasa ngut jang she, anhte hpung shawa hpawng rai na re. Rai gaw, EC hpe gaw anhte gut hkai chyum jawng kaw e, ndai shata 17, 18, 19, 3 ya tup, anhte hpawng de na, na dai EC ngut ai hte lashu ndai buga hpung hta e, anhte KBC kasa hpawng hpe gaw, March shata, i, ndai shata rai nga ai, 21, 22, 23, ndai 3 ya tup, anhte kasa hpawng hpe bai hpawng na re. Na dai kasa hpawng ngut lani mi din, 25, 26, 27, i, ndai 3 ya gaw, 39 lang na anhte KBC a hpung shawa hpawng hpe anhte wu wu di di n rai timung e, ndai masha gambum ndai hte hte rai na, anhte hpawng de sa wa na lam nga ai hku re. Re majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, ndai zuphpawng ni byin tai awng dang wa na matu hte, anhte myu hte mungdan hpe gaw gap la lu na matu, aja awa akyu hpyi nga ga, ngu nna ndau mayu ai hku re. Dai hta e, anhte masha gambum, mi na masha gambum, ndai ni gaw lashu de anhte sa na hku rai sai. Rai gaw, anhte ndai gambum hta n lawm ai, anhte ngam nga ai anhte hpung masha ni yawng, tinang a buga ginwang kaw nna, Zoom hte anhte lawm na hku re. Zoom hte lawm nga ai ni gaw, hpung shawa hpawng hta anhte ga shaga mayu ai, ra lata ni jaw mayu ai nga jang gaw, ndai tinang na buga kasa hpe hpung hte shana rai nna, shi hpe anhte shaga shangun mai ai lam ndau dat ai hku re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, anhte ya na zawn e na yawga ana zinli hte mung masa yak ai ndai lapran kaw e, ndai zuphpawng ni byin tai awng dang hkra aja awa akyu hpyi nga ga, ngu nna hkungga let ndai lam hpe e ndau dat nngai law.